Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi arat do-an aphan sitame nelihin pen ning kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Ilitum penang an ajir keding pen kachonghong ponding Ser Production ahin pen kasonse pon non Karbi Lam Kanarjan Kimi O Korpi. O Korpi, O Korpi, O Korpi, konatsi kedamji O Korpi. Thanthe, nangphan nangthanthe, thanji ta kemave. Labangso lam kanarjan non cheparjan pon-ik bomlo, lapen ke labangso lam kanarjan kacheparjan pon tang pon-ik daprangpo. Labangso lam kanarjan along kacheparjan pon abangphu abangphi atum aphan ilitum thek pon-ik longji lake Karbi Anglong pen nongnam chethangklong a-YouTuber mate Jinu Vlogs mate akehai General Son Hanse lapen ke nongnam chethangklong Karbi lam kanarjan mate Karbi lam arjan along kacheparjan non theknei abangphi akehaipi Lily Rongpharpi. Labangso alunjir kelun alunsepo alunsepe atum amen lake nongnam chethangklong alunsepo alunsepe atum, lunsepi Akangsha Enghipi lapen ke lunsepo Sonjit Ronghang. Labangso lam kanarjan non cheparjan pon-ik bomlo. Lapen ke ilitum kadokave sitame prapjin pen labangso lam kanarjan sitame lang pon-ik lok daprangpo. Pini a-video lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak a-video kelang pon-ik longverji aphan ilitum a-channel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethelo. Tangte pini a-video ke pon-ik avelo. Kardom.